Wongeye guhabwa ikaze kuri channel yacu, tuguhaye ikaze urakaza kandi uzagaruke n'ubutaha. Ubu noneho tugiye kuganira kuri Premier League, bimwe mu bizaranga umukino cyangwa se ijurune ya 16 muri Premier League. Tugiye kuganira ku makipe yanyu, turebe uburyo ahagaze, turebe uburyo agomba kwitwara kugira ngo azagire saison nziza, ibisabwa n'ibyo yakora kugira ngo shampiyona irusheho kumera neza ku makipe, cyane cyane aya ngaya mukunda abarizwa muri Big Six. Niba uri umufana wa Arsenal, uri umufana wa Man U, ariko mbere yuko dukomeza reka mbasaba akantu kamwe rwose. Murabona uje kuri channel, uje gushaka amakuru n'iki turabyishimiye, umva nicyo kintu tuba dushaka abantu tuganira, tuba dushaka kugira interaction, tuba dushaka comment, turebe si ibyo twakoze abantu babyumvise gute, ese twavuze amafuti. Mukuri basi niba uhageze sigaga comment aho ngaho, ukora ka like, niba ngombwa ukore share, noneho by'akarusho uramutse ukoze nka subscribe, umva waba uri intwari kabisa kandi waba ukoze ikintu gikomeye cyane, Imana ndetse n'abantu bazagushimira mu buzima butaha bwa nyuma y'ubuzima. Ibyo ngibyo reka tubirenge, kari akantu nagira ngo nyuzemo, ubundi sinjya nkunda kubwira abantu gukora subscribe, ariko ubu navuze ati reka mbikore, mbivuge, mbisabe, kuko nabyo burya gukora subscribe biba bimeze nko, ndabizi ni ubwitange, hari abantu benshi bigora, ariko uramutse ubikoze waba ukoze akantu k'ubwenge cyane kandi waba unkoreye umuti, waba unkoreye deal ikomeye cyane. Ku munsi rero wa 16 wa shampiyona, uretse Liverpool itarabashije gukina ikirarane ifitanye na Everton, izindi kipe zose zakinnye imikino 15, ariko Liverpool yo imaze gukina imikino 14. Umunsi rero wa 16 wa shampiyona uzatangira Arsenal ihura na Everton, Bournemouth izakina na West Ham, Brighton ikina na Crystal Palace, Chelsea izahura na Brentford, Liverpool, Fulham, Manchester City, Manchester United, ni Manchester Derby. Iyi match izaba arakasa mutwe kabisa. Newcastle, Leicester City, Nottingham Forest izakina na Aston Villa, Southampton na Tottenham, Wolverhampton na Ipswich Town. Aha rero tugiye kuganira umukino ku mukino, umukino ku wundi, kugeza imikino uko ari 10 yose tuyirangije. By'umwihariko ariko hari ikipe tuba tugomba kwitsaho cyane nka Manchester Derby, tugomba kuyitsaho umukino wa Arsenal na Everton. Murabizi ko Arsenal yatakaje amanota 2 kuri Fulham muri journée ishize ya 15. Liverpool itarakinnye umukino ushize, ikaba ari iya mbere, ikaba iri kurusha Chelsea amanota 2. Irakora iki kugira ngo ikomeze ishyiremo intera? Ese Chelsea iri buze gutakaza uno mukino nyuma yo gutsinda ibitego 3-1 ikoresheje abana bo mu academy ejo muri Conference League? Liverpool gutsinda bigoranye, itsinda muri Champions League igitego kimwe cya Mohamed Salah, bayishose amashoti menshi cyane bikarangira n'umuzamu wayo abaye man of the match kuri match. Nibigera muri Premier League irabigenza gute? Umwataka nka Nunez husha ibitego bitabarika, irabikoraho iki? Nottingham Forest ikipe mbi cyane muri Premier League, ikipe ubu ngubu ni bet ntwari, ikipe yose igiye gukina na Nottingham Forest ntago iba yizeye ko iri bucyura amanota 3. Wakongeraho ko none igiye gukina na Aston Villa, ikipe ishobora kugenda imikino 6 yose itarabasha kubona intsinzi, itarabasha kubona amanota 3, none ikaba igiye gusura Nottingham Forest. Resulta ziragenda gute? Southampton ikipe ya nyuma igiye gukina na Tottenham nayo idahagaze neza, ibi birarangira gute? Wolverhampton iri gushwana muri dressing room, ubu ngubu already yamaze guhindura kapiteni wayo yari Mina, bamaze kumwaka igitambaro kubera match ishize yitwaye nabi akubita abakinnyi bagenzi be, bamaze kumwambura brassari. Ibyo byose nibyo tugiye kunyuramo kugeza buri match ku yindi, umukino ku wundi, ndetse niba na ngombwa turajya dukorana prediction. Ndabizi hari abantu badukurikira bakunda kubetinga. Niba ukunda kubetinga, turakora ka prediction, turajya tugerageza dukore prediction nyuma y'umukino, turebe nibura ibizava muri uwo mukino. Duhereye kuri match ya Arsenal izasurwa na Everton, ikipe ya muri Merseyside. Ikipe yo kwa Liverpool izasura Arsenal. Ikipe rero ya Arsenal ni ya gatatu mu mikino 5 nibura iherutse gukina, imaze kunganyamo inshuro 2, intsinzi 3, ikaba ihagaze ku mwanya wa gatatu n'amanota 29. Mu gihe ikipe ya Everton ihagaze ku mwanya wa 15,
imaze gutsinda umukino umwe mu mikino 5 iheruka, itsindwa 2 inganya 2, ifite amanota 18 yonyine, ihagaze ku mwanya wa 15. Byonyine izi rezilita za Everton uburyo zihagaze n'uburyo rezilita za Arsenal byonyine birakwemeza yuko uretse bimwe by'umupira bijya bibaho akavuga ngo ikipe yaguye ku yindi, ariko Arsenal hano Emirates ifite amanota 3 imbumbi. Ntabwo mbona Arsenal itakaza kwa Everton. Ni match ushobora kukugora, Sean Dyche akaza agahagarika 5-3-2 akakugora, ugakina ukarwana, ariko Arsenal ibitego 2-0 ntabwo izabibura muri Everton rwose, keretse ari Satani wabigiyemo, ariko ubundi Arsenal hano amanota 3 irayafite. Ntabwo Arsenal irabasha kugarura Magalhaes, ntabwo irabasha kumugarura, ariko Kiwior nawe ari kwitwara neza muri ino minsi, gukina Saliba na Kiwior ntacyo bitwaye, ni partnership nayo imaze kumenyerana. Ubundi Arsenal ahantu ifite ikibazo wenda twavuga kuri 2 akunda guhengekaho Thomas Partey, ariko ahandi hose ubona ko igenda yashyizemo Jorginho muri mediane, agakina na Declan Rice, bagakina ari abantu, Jorginho agakina nimero 6 yo muri box, Declan Rice akagerageza gukina nimero 8 box to box. Ubona ko ari ibintu bigenda, aho Martinelli agarukiye agafata uruhande rumwe, hakaba n'urundi ruhande Bukayo Saka karufata akatakisha Kai Havertz. Ubona ko baro barayijyana barigerayo, Odegaard ari inyuma aho ngaho. Ubona ko rwose football muri Arsenal umukino uragenda, uretse aho ngaho inyuma bishobora guteza ikibazo ku ruhande rw'iburyo, ariko abenshi bavuga ko ari na Arteta ubyiteza kuko afite abakinnyi beza bashobora kuhakina, nubwo atajya baho umwanya. Nka Thierry ashobora kuhakina, ariko ntabwo ajya muha iminota ngo abashe kuba yakina, ariko ubwo nyine umutoza ubana n'abakinnyi ni we uzi uko abakinnyi be bahagaze, ni nawe ubuzi uburyo abakinnyi bashobora kwitwara kugira ngo batange umusaruro. Iyi match ya Arsenal rero ndabona win kuri Arsenal, nta kintu na kimwe mbona gishobora gutuma, uretse ko ashobora kugorwa n'imikinire ya Sean Dyche kuri Everton, ariko yenda ikamubuza, ishobora kutabonekamo ibitego byinshi kubera defense ya Everton n'uburyo bakina, systeme bakinamo y'abadefenseri benshi, ariko ntabwo mbona Arsenal yatakaje amanota kuri Emirates. Noneho kuri match ya Everton, match yindi rero ni match izahuza Bournemouth na West Ham. Aho nta byinshi turi buvuge kuri ino match, kuko ni match idakomeye cyane. West Ham iherutse gutsinda muri journée ishize, yaratsinze match yari yakinye ku wa mbere. West Ham ntabwo ihagaze neza, iri inyuma ya Man U n'amanota, ku mwanya wa 14, ikaba ifite amanota 18 mu gihe Man U ifite amanota 19. Bivuze ko ejo West Ham iramutse ibashije gutsinda Man U igatsindwa na Manchester City, West Ham yahita ijya imbere ikayirushaho amanota 2 yose. West Ham nibura mu mikino 5 imaze gukina, imaze gutsindwamo 2, itsinda 2, inanganya umukino. Uko biri muri journée 5 zishize yari yagerageje kwihagararaho, ibasha kubona amanota kandi meza cyane. Ikipe ya Bournemouth, ariko ikipe ya Bournemouth ni ikipe ikomeye cyane, kuko ubu ngubu muri ino sezo, ubundi amakipe muri ino sezo ari akomeye twavuga harimo Bournemouth. Muribuka match yakinye kwa Liverpool, tukongeraho ikipe ya Nottingham Forest, na amabeti ntwari kujya gukina nayo, ntago wagenda wizeye ko uri bubone itsinzi. Noneho uri ikipe nka West Ham igenda itsinda inganya, urumva Liverpool Bournemouth ngubu ni ya 8, umwanya wa 8 ifite amanota 28, imaze journée 3 zose itsinda. Nubwo mbere y'izo journée 2 yari yatsinzwe imikino 2, ariko nyuma yaraje subiza neza, itsinda imikino 3 ikurikiranye. Uri ikipe itsinda imikino 3 ikurikiranye muri Premier League, iba ari ikipe ikomeye cyane, iba ari ikipe iri ku rwego rwo hejuru, umuntu wese atapfa kwisukira uko yiboneye. Umukino wundi rero uzahuza Brighton na Crystal Palace. Brighton ni ikipe irenze. Brighton niyo kipe abantu benshi njya mbabwira ati Brighton niyo kipe muri Premier League ikora recruitment zayo zose zikaba successful. Ukurikije amafaranga ishora n'abakinnyi bayo urwego bakinaho, niyo kipe ya mbere muri Premier League ikora recruitment zayo zose zikayihira kandi zikunguka ku rwego rwayo. Brighton ubu ni ya 7. Muribuka muri kugeza kuri journée ya 10, Brighton yari muri Big 4.
ubu ni iya karindwi n'ubundi, ariko ntabwo iri kure ya Big Four kuko ifite amanota 24 mu gihe ikipe ya kane ifite amanota 27. ubwo ni umukino umwe w'ejo gusa, mu gihe Man City iramutse itakaje kwa Manchester United, itakaje gusa Brighton igatsinda, Brighton yahita ijya imbere. Urumva Brighton imaze kunganya, urumva ikintu cyatumye ivamo muri Big Four, imaze kunganya imikino 2, itsindwa rimwe mu mikino 3 iherutse, nicyo cyatumye imanuka iva muri Big Four, ariko ubundi ubu ngubu yakaba iri muri Big Four. Brighton ni ikipe nziza cyane, beti mwa noneho uburyo bahera inyuma bakina, bahera inyuma ku muzamu bataka, biyigora iyo yahuye n'ikipe nazo zikina cyane, zizi gukina zikina Toto Football cyangwa se TikTok, nizo ziyigora. Ariko iyo yahuye na za kipe zidefanda, zikinisha 4-2 cyangwa 3-4-3, Brighton uko byagenda kose irakudomina utitaye ngo urinde cyangwa urinde ikurusha umupira. Niba mwibuka umukino yakinnye na Liverpool muri FA Cup, ibitego 3-2, muribuka iyo match uburyo yari imeze, nubwo yenda muri Premier League Liverpool yaje igasubiza igahita yongera ikabatsinda, ariko ni ekipe ikomeye. Uretse yenda ikipe ya Chelsea na Manchester City zijya zitsinda cyane, ariko izindi kipe igeraho ikihagararaho. Iyi match rero mbona ko ishobora kuza kugora ikipe ya Crystal Palace. Ntago twavuga ngo ihagaze nabi, kuko n'ubundi nibwo rwego rwayo, ariko iri ku mwanya wa 17, ifite amanota 13 mu mikino 15, mu mikino 5 nibura iheruka yatsinzemo umukino umwe, inganya 3, itsindwa 1. Urumva nyine ifite resultat zitari nziza imbere ya Brighton. Hano rero ushatse wahahereza amanota Brighton, noneho izaba iri ku kibuga cyayo, yakiriye Crystal Palace. Ahangaha ndabona ibitego 3-1 kabisa, match karangira Brighton itaha. Amanota 3 ya Brighton hano ngiye namaze kuyayongereraho. Ejo bundi izarara nimara gukina umukino, izarara yujuje amanota yayo 27, izayararana bidasubirwaho. Undi mukino rero uzahuza Liverpool na Fulham. Iyi Fulham ejo bundi muribuka ko yanganyije na Arsenal ibitego bingahe? 2-2. Liverpool nubwo izaba iri Anfield, akaba ari ikipe ya mbere, ariko mujye mumenya ko ikipe ya mbere iba ari target kuri buri kipe yose. Ikipe yose ijya gukina nawe yayiteguye mu buryo bwose. Gusa amahirwe ahari nuko Liverpool yagaruye umuzamu wayo, kapiteni yaragarutse, bari mu bintu bye, vice captain, ariko na Ederson na kapiteni. Alisson ari mu bintu bye, muribuka ko yabaye man of the match ejo bundi kuri Girona muri Champions League. N'ubu ngubu rero ni umuzamu, burya umuzamu ashobora kugutsindira umukino mu gihe abandi bose bananiwe, abadefenseri bananiwe. Iyo ufite umuzamu mwiza ushobora gutsinda umukino, ukaba wanatwara n'igikombe kubera umuzamu mwiza. Nta kipe igitwara igikombe idafite umuzamu mwiza, niba zakuye. Iyo ufite umuzamu nka Alisson rero ushobora kuba man of the match kuri match nk'iri ya Girona, ufite asset ikomeye mu ikipe yawe kabisa, ahandi uvuga ati ahangaha igikombe ndahatana nacyo. Bitandukanye na Chelsea, ifite attack, ifite mediane nziza, ariko iyo bigeze inyuma ku muzamu nta cyizere aba yifitiye, bituma ikipe ishobora no gutakaza amanota, kandi yari iri muri muaye zo gutsinda. Ukabona ikipe itsinze ibitego 3, ukabona inganyije 3-3, cyangwa igatsinda 4, ukabona bigeze ku rwego rwo kuba 4-3. Ariko kwa Liverpool ni ya kipe ishobora kujyana igitego kimwe ku munota wa 5, ikarinda igeze ku munota wa 95, igitego kimwe kikayihesha amanota 3. Hari amakipe menshi biba bidashoboka kubera urwego rw'abazamu bayo, ariko hano kuri Liverpool niko kantu ka mbere njya nyitinyira. Bitandukanye na Liverpool ya Klopp yakinaga counter attack, iyi ngiyi Liverpool ya Arne Slot ujye ubona ko nibura yo irategereza, ishobora no kuguhereza umukino ukakina uko wishakiye, ikagutegereza, ikahagarara neza muri position, ibyo bita position football, igahagarara mu myanya, bagatanga passe bahagaze mu myanya, nta kwiruka cyane, kugeza bahaye umupira Mohamed Salah akirukanka aturutsemo hagati mu kibuga akaba yagutsinda igitego. Ni Liverpool gukina nayo ngubu bigoye. Abantu benshi bajya bibaza ngo Chelsea ngo yaragiye ngo irusha ngo Liverpool ngo Anfield ngo irusha possession. Actually possession ntabwo zitwara igikombe. Ngo ushatse waza ugakina na 1% upfa kuba wabonye amanota 3 ugatwara igikombe. Ibyo bintu muri yarabikinnye, atwara shampiyona 2 yikurikiranya ku bwa ba Sir Alex Ferguson bahari, ba Arsene Wenger bahari, araza atwara shampiyona 2 kubera defense. Urumva akarangiza seza atsinzwe ibitego 15 byonyine. Urumva
ibyo rero byo kumbwira ngo umuntu yakurushije possession, ngo possession se ni igiki? Possession se barazihembera? Hari abantu mwe mwumva batanze igihembo cyo gutwara possession. Niyo mpamvu Liverpool ino season ni ikipe ikomeye buri muntu wese. Ikipe mugenda kugeza ku minota 90 ukabona igutsinze igitego cy'intsinzi ikacyura amanota 3. Iyo kipe mujye muyitinya, buriya n'amahirwe ashobora kugufasha ukaba watwara igikombe. Liverpool rero iri mu mwanya mwiza wo kuba yakongera igashimangira intsinzi yayo, ibona no manota 3 ikabasha gukomeza urugamba rwo guhatanira Premier League, cyane ko andi makipe ari inyuma yayo asa nkaho yarangaye. Ikipe byari bimaze imyaka n'imyaka bihanganye ariyo Manchester City, ejo ifite umukino ukomeye wa Manchester United. Nubwo Manchester United izaba yayisuye, ariko mumenye ko Manchester United ifite umutoza mushyashya, kandi umutoza wari uri muri Sporting yayitsinze ibitego 4-1, neje bundi ashobora kwisubira, kandi ntabwo yari afite ikipe ikomeye kurusha iyi ngiyi afite hano muri Manchester United. Ahangaha rero Manchester City ni bet mwari kuri ino match yabo, barebye nabi bashobora kubatsinda, ishobora gutakaza amanota hano. Ngiye gusa ndi kubona muri prediction yanjye uko mbyumva Manchester City na Manchester United, ndi kubona result ndi kubona kuri ino match, ndi kubona doro 0-0. Ntimuntera amabuye, gusa ndi kubona doro nkurikije urwego Manchester City iriho, bakurikiza n'uburyo Manchester United ikinaho. Manchester United itarabona uburyo bw'imikinire, guhinduranya abakinnyi kwa buri munsi. Manchester City Pep Guardiola yabaye nk'umusazi, abakinnyi yarababuze, abagarutse nabo kubona fitness byaragoranye, pressure ni nyinshi kwa Manchester City, selection kwa Manchester United ni ibibazo. Ndi kubona ino match izaba boringa, ni match itazaba iryoheye amaso, ni match izaba ari mbi mu buryo bwose bushoboka, gusa bizarangira abafana batishimye, birangira ari 0-0 match abantu bitaye. Ngiye nuko mbyanzuye. Jire, abantu batari bananzira amazina, nitwa Jire. Nitwa Jire, niyo mazina yanjye, niryo zina ryanjye. Niba wumvise twitiranwa cyangwa hari undi muntu uzi twitiranwa, ushyireho agakomenta aho ngaho hasi, aka like, kandi usiga unakoze subscribe. Kubabwira gukora subscribe ni ukuri wabungiriye neza, twazahura nkakugurira akantu. Uramutse duhuye nk'ahantu muri Kigali no mu ntara ngiye nkunda gutembera, bavuga Jire bimeze bite, nahita nkubwira ati fata agakawa ngaho usoma kabisa. Uramutse umbwiye ko nkurikira byanshimisha cyane. Manchester City Manchester United derby, nta makuru arenze arimo. Abakinnyi Manchester City batangiye kugaruka. Manchester United abakinnyi bayo bose barahari, nta bakinnyi iri kubura b'ingenzi uretse Manchester City and ikibura Rodri we nta nubwo azagaruka, birumvikana. Ba Grealish ntabahari, ba Savinho ntabo, ariko De Bruyne yaragarutse, Haaland arahari, Foden arahari. Abo ngabo barahagije kugira ngo batsinde umukino. Kovacic nawe nubwo ataraba afite neza ariko arahari, ashobora no gukina. Manchester City ejo ifite akazi gakomeye ko kudefanda Manchester United. Ifite ibibazo bikomeye byo kudefanda Manchester United kugira ngo ibone nibura inota rimwe Etihad. Match izakurikiraho Newcastle Leicester City. Newcastle ni bet. Ejo bundi iheruka kunganya na Liverpool, nubwo nayo idahagaze aho umukunzi wayo abishaka, ihagaze ku mwanya wa 12. Ntabwo ifite resulta nziza mu by'ukuri. Yanganyije na Liverpool, itsindwa joro nikurikiye, imaze kubona amanota 3 nibura inshuro imwe mu mikino 5 iheruka, yanganyijemo 2, itsindwa 2. Urumva ntabwo iri mu mwanya mwiza, ihagaze ku manota yayo 20 n'umwenda y'ibitego 2. Urumva kwa Newcastle niho biguhomba, kandi bajya kuzamuka. Urabizi ko bakimara abaherwe b'abarabu bakimara kwigura yahisiza muri Champions League. Turavuga ati Newcastle yabigiye gukomera, ariko uko iminsi igenda niko bigenda bihomba bisubira inyuma. Bakina neza ariko kubona amanota ugasanga byagoranye. Kuri ubu rero reka twitege ko ibaze kunganya na Liverpool ibitego 3-3, uri kugenda uyituruka inyuma ukajya gutsindwa na Brentford ibitego 4-2. Urumva nyine ni ikigaragaza ko ikipe itari muri state nziza, itari mu murongo mwiza, ifite ibibazo bya confidence. Buriya ushobora kuba ufite n'abakinnyi bavunitse, ariko nubwo abakinnyi bavunitse, ikipe iri muri confidence yifitiye icyizere.
yifitiye icyizere, bishobora gutuma abakinnyi babasha kubona ibitego, kuko football igizwe n'amadetaye menshi. Football ikinwa muri detaye nyinshi cyane. Umukino wa Newcastle rero nawo uzaba uri tough kuko Newcastle ntabwo yakishimira gutsindwa, ariko nanone wibuka ko Leicester City ifite umutoza ukomeye, Rudy umwataka, Manchester legend, ntaratsindwa na rimwe kuva yagera muri Premier League. Leicester amaze kwitoza imikino ingahe? 3-2, ntaratsindwa na rimwe. Iyi mikino yatoje muri Man U ntigeze atsindwa na rimwe. Urumva Newcastle ifite akazi, izasurwa n'ikipe ikomeye rero. Leicester City imaze nayo kugaruka, nubwo yenda itarazamuka cyane, ariko imaze kugaruka kuko imaze kugera ku mwanya wa 16, imaze gukusanya amanota yayo 18. Umutoza legend amaze kwihesha amanota 6, urumva ifite amanota meza. Ejo bundi rero Newcastle urumva ifite ibibazo kabisa, ifite ibibazo, ariko nta match yo muri Premier League n'ubusanzwe ijya yoroha, ariko iyi match yo ntabwo izoroha na rimwe. Newcastle izaba ifite akazi gakomeye, gusa hano Newcastle izarangira itsinze match. Nabibabwiye ko nzajya nyuzamo nkanabaha prediction. Hano Newcastle izarangira itsinze match ibitego 2-1, ngiye niko mbibona. Match ya Nottingham Forest na Aston Villa, iyi match na kasamutwe, gusa ntabwo ndi kubona Aston Villa ijya gutsinda Nottingham. Icyo cyo sinzi niba tukibona kimwe, gusa muri view yanjye ntabwo ndi kubona Aston Villa ijya gutsinda Nottingham Forest. Nottingham, iyi kipe utayumva gutyo, iyi kipe yarastragoyingaga bakimara kuyigura, bari abaherwe ikimara kuzamuka muri Premier Division, kubera yaragiye igura abakinnyi benshi kubonamo ikipe biragorana. Yaguze imifungo myinshi kubonamo ikipe biragorana, ku buryo sezo ya mbere, ubu ni sezo ya gatatu bari gukina, sezo ya mbere bari bagiye kumanuka, habuze gato n'Imana yabatabaye, habuze gato ngo bamanuke. None ubu ngubu bari ku mwanya wa 5, amanota 25. Intsinzi mu mikino 5 baherutse gukina, batsinzwe 3, batsinda 2. Ariko urumva aya manota bafite, wibuka ko hari amanota 3 bavanye kwa Liverpool n'inota rimwe bavanye Stamford Bridge kwa Chelsea. Urumva iyi ni ikipe ikomeye, utapfa kwisukira uko wiboneye. Nanone hano rero dufite Southampton na Tottenham njya numva ntazi, hari igihe mba numva ntanayivugaho kabisa, kuko iyi kipe ngiye igicanga, niyo kipe iri unpredictable kuva nabaho, nakitwa Jire, sinzi iyi kipe ngo iteye gute. Ikipe ujya ugira ngo ibintu byabo bigiye guhinduka ikipe ikomeye, ahubwo ukaba ari bwisubira inyuma, ukibaza se umva ni ibibazo kabisa, ni ibibazo. Ariko nuko izakina nyine n'ubundi n'ikipe ya nyuma Southampton ntabwo yayitsinda nanone. Iramutse itsindwa na Southampton twahita tuyishakira serike tukayishyingura, ibyabo byaba byarangiye. Wolverhampton na Ipswich Town. Wolverhampton ifite ibibazo byo muri dressing room, kapiteni bamuhinduye, ari kurwana, yerimina, kubita bagenzi be, gusunika abakoci. Nayo niba nta kipe idatsindwa, ariko Jama wagira yari yasaze. ngo yari yasaze. Wolverhampton kandi iri mu makipe amanuka, niba nareba nabi zamanuka. Imikino 3 iheruka nta ntsinzi, gusa yindi imikino yayo mu mikino 5 bamaze gutsindamo imikino 2, imikino 3 yindi barayitakaza, ari naho ibyo bibazo byose byavuye, kurwana, gukubita abantu. Birangira rero kapiteni bamuhinduye, bashyizeho kapiteni mushyashya, bazakina na Ipswich Town. Rero Ipswich Town ntabwo nta makipe akurikiranye afite resulta zijya gusa, uretse ko yenda Ipswich imaze gutsindwa 3 yikurikiranya, inganya 1, itsindwa 1, mu gihe Wolves yatsinze 2, inganya 3. Urumva ni resulta zijya kumera kimwe, ibintu birenze birimo ahangaha. Ibi rero ahangaha gusa Wolves hano ndayiha amahirwe yo gutsinda umukino, nibura ikazamukaho gakeya. Umukino dusa nkaho tutavuzeho ni umukino wa Chelsea na Brentford. Chelsea ubu ngubu ni ikipe muri Premier League iri on form, on fire, ntiri guhagarara gutsinda. Nubwo yashyiramo abakinnyi ba 12 baragutsinda. Ifite amakipe 3. Chelsea ishobora kwarinya amakipe 3 hariya yose agahagarara neza kandi agatsinda imikino. Ejo kuwa 4 nibwo bakinnye umukino muri Kazakhstan, batsinda ibitego 3-1 bakoresheje ikipe yabo ya 3. Ubu ngubu rero ni shampiyona.
Pedro Neto ntazagukina umukino, ubwo Noni Madueke azaba ahari, nta mvune bafite zidasanzwe uretse James Reese we ntahari. Lavia arahari, Kayiseda arahari, Enzo Fernandez arahari, ibitego ari kubitsinda wagira ngo nibwo bwa nyuma ari gukina umupira. Uretse ikibazo nagarutseho bafite ni icy'umuzamu gusa, ariko ibindi byose Chelsea ihagaze neza, iri on form, on fire. Uyu mukino Brentford ni ya kipe iri unpredictable, nubwo yatsinze Newcastle ibitego 4-2 ejo bundi, ariko ntabwo wakizera ko izaza ngo itsinde Chelsea, izagenda gutsinda Chelsea, kuko nayo nubwo ifite amanota meza, iri ku mwanya wa 9, ihagaze ku manota 23, intsinze 3 mu mikino 5, inganya 1, itsindwa 1. Ntabwo ari ikipe ifite amanota mabi, ariko ibyo byose ikabikoreshwa n'iki? Ifite umutoza ukora line-up bitewe na adversaire agiye gukina. Ni ukuvuga ngo abakipe yo mu Bwongereza gukina na Brentford ahantu bigorera, ni uko iri unpredictable kubera line-up formation bakoresha. None bashobora gukinisha abadefenseri 5, ejo bagakinisha 3, ejo bagakinisha 4, muri mediane ugasanga harimo 3, ejo ugasangamo 2, ejo ushobora gusanga ari gukina 4-4-2, ugasanga ari kwatakisha 2, ejo ugasanga ni umwe ari Wan Bisa. Ni nyine gukina nayo ubara ubukeye, ukavuga ati amanota ndayabonye cyangwa ndayabuze, birarangiye. Ariko hano Brentford ni bet mwari kuri Chelsea, gusa bitewe na forme Chelsea nyibonana, ntabwo nizera ko Brentford yaza Stamford Bridge bize gutwara amanota 3. Muri season ishize yarabikoze, ariko ubu ngubu ntabwo mbona ko yakongera kubikora, kuko Chelsea ishize y'umwaka ushize niyo dufite ubu ngubu biratandukanye cyane. Buri mukunzi wa Premier League cyangwa se umuntu wese ureba Chelsea ubu ngubu yabasha kubikubwira, akakubwira ko ari ibintu bigoye kubona Chelsea cyangwa se kubona Brentford yajya Stamford Bridge bihabone amanota 3. Njya nkunda kubibabwira, umuntu utaratsinze Chelsea mu mizo ya mbere cyangwa se mu ntangiriro za sezo byararangiye, kuko nibigera mu murizo wa sezo Chelsea gihagaze gutya n'igikombe ishobora kugitwara. Za Arsenal rero na za Liverpool zirazige ziri menge, kuko Chelsea ishobora kuza igasimbura Man City mu birindiro yari ihagazemo. Ibyo rero nibyo bikeya, urumva iminota ibaze kuba myinshi 20 n'ingahe. Reka tube dusubitse aha ngaha, ibindi tuzabigarukaho ejo. Abakinnyi, imvune ziri mu makipe, amatransfer ari kugaragara mu makipe yanyu, nagira ngo mbabwire nibura ngende nshyira udukomenti kuri buri match zizaba zihari, ngiye guhita mbashyiriraho agatebo ku buryo match zizaba zihagaze ejo tuzahurire ku mastade muri Premier League. Abakunzi ba Premier League, ejo kuwa gatandatu no ku cyumweru nta kiruhuko tuzaba dufite.